Ma ganeoc'h? Donc eus ket da vont kalz. Ça va bien? Si. Ma ganeoc'h bezañ mat eo. Bremañ pa bon ar retraite, ma miche bremañ komeret ni abretoc'h ya. Ese komprenit ac'hanon? Ya. Kar me gafin pa eus kozet ret dost e gomprener ket. Setu se bon pelloc'h. Ya, pa bon ar retraite, ya, bremañ bremañ meus amzer da bourmen, ha paeet paeet e vo bar serret on ivez, oh peger bo. Setu, oh, ben meus bet un tammig tro, amzer meus da bourmen bremañ. Setu ve an pied pe a velo war-dro war-dro Plouenan, non. Mais pas an velo, me tra e komer an henchoù bihan. Hein. N'eo ket ken dañjerus, met ar pezh zo bet an leun a viraj toujours ivez. Oh, un all. Bep spontadenn ma bet. Oan aon etre Mespaol hag ar Plouvorn. Hag a-greiz-tout en er viraj, dis donc, gwelet un torr saout e-kreiz an hent. Oh, mais brav. Oh, 'mañ ket bet amzer da freniñ un dra bet. Boum! Hag ur plein erreur, del. Oh, brav. Ah ben, n'on ket en erreur, mais a-benn en e ziadreñ, quoi. Ah, ben, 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 tout en e c'hall gaouenn, mais ça y est, va. Setu prodific war an douar lan gorsaout hag hag idañ ya distro e tout mat. Mat an abatonez kemese droug yen eno, non? C'hwi ket bet didañ? Ah, lan abatonez kemese ya ti war saout eno. Kemese o lenn dra bennak an nemet da ziskouez eus dañjer, un drapo pe un dra bennak. Ouzon ket petra respont da din. Un drapo la din. Ma no penaos pise gwelet un drapo, vel velez ket ervioc'h. Oan ket chomet, oan ket chomet da diskutiñ ganti. Oh, da ket bon. Setu yaou da re troet on a-gleiz e war-zu Kerdangi, er c'hartier gant e vezan mat, eo Jean-Louis a eno just, er c'hamara mat ini. Jean-Louis a eo eno, oh, ober un tamm labour, on ket chomet pell da diskutiñ gantañ. Ober un tamm labour diskempenn o eno. Gant saig ar mevel bras oa e ris ar fosalizi. Oh, me la eo, er saker c'hwezek ganto. Penaos là, Jean-Louis, bremañ, ma, les Champs-Élysées zo ma zo amañ ivez ba Kerdangi. Les Champs-Élysées, là, ya, me zo ket kalz a dud a sell ouzh an tefi là. Hein. Nann, hag oh, oh, non, ket chom, non, ket chom da diskutiñ gantan. Ket bon. Re ruz fall a yoa, setu just p'on mont da lov, ma bet amzer am strad da welet er sacré tableau. Goude saig en tual e lampet hag e stourm er foz Alizier. Mat a Jean-Louis a chef out, meus tapet zo gar ganez arre. Hei la la saig va falto a zo kouezhet ba er foz. Ur palto, ur palto, ur palto nul mosse, palto kozh. Ya, la la saig ne ne ket va falto, eo me va c'haskot a zo barzh. Hag goude se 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 vel a zo Kerdangi on on atav e c'hoarzhin wa-unan kement a blijadur ma vez e soñjal e saig e turiad e touesk al lizher e klask gaskot. Allure. Hag eno a sav eno en toull ar chaserien hag an aezhennier va. Setu o chom a diskutiñ ganto ivez quoi. Hag oa eno an harpet ar c'hleuz eno e diskutiñ c'heva banne gwin e tiskuizhañ ar chas a yoa dindan an otoioù e klask un tamm disio tomm oa. Tomm oa neuze n'eo ket amzer da chaseal eo. Ha neuze lan eo traoù peus paket? Ya, penses-tu, ar chas o deus tamm c'hwezh, bet tamm, tamm tres ebet gant, gant an amzer-se? Ba non. Met lan eo perak e rit ket bet mar ar c'hamaradin? A eo ivez chaseal, hag e eo enervet evel ar c'hi, e vale ket tamm bet davo da reiñ la. Ouzon ket pezh a gader. On sera Lakaat esañs e zindan e lost. Ya, ya, frota esañs e rev. Oh, ha goude se, ya, me soñj ket, te vije ivez, me ket na ket. Setu, oh, ma pije gwell, e voiaj goude ar c'hila, ha goude se, va. Donc pep werz ar park en o lavare meus all unan sod a-dreist, a-dreuz hag a-hed, ha lapin e sponte gantañ tout. Met hag e sod, pa n'o ket an drol pezhioù, chomet a za krenn, war ar relas eno. Ne vouge ket ken. O gatal a chaseet, marv on, marv, ken, ok, marv, ok, marv, en panne d'essence, oa. Bon, salut l'anezho. Ha ya, met eno pelloc'h on e zata. Unan an tiez diwezhañ zo eno ba c'hartier eno. Ma eus net a bonjour da Marijan. Marie-Jeanne a zo gant ma razhez kozh din. Me gav din eo un tamm ker enni. Un espes kiniter eo gav din. Den tonton da breur-kaer da c'hamarad da va zad-kaer. Hag e gwaz a yoa ar breur-kaer gav din da, da vamm filhorez va zad-kozh. Setu velet an kerent tost a-walc'h quoi. An den ez a kozh di, va zad-kozh di, me ya daou da kozh di. Bez soudard ensemble, ba marine. Hag hag goude neuze, ne gare oh Marie-Jean zo laouen ha kontant atav. Deus kozh eus kalz a dra, un tamm ti nul deus eno, un tamm un tamm lojenn, un tamm jardin a zo ivez, eus ket blaz a zo ket en em gann a-barzh. Hag Poent a ba eur eno, ah eo, ma ket eo, Erbourg he deus ivez. Ya, Erbourg kozh he deus ivez, kerkoz ha Marie-Jeanne, ya. Ha n'eo ket mat da zerr beken, peus zo. Met du tamm an oc'h en em okupiñ d'Erbourg on pont an gaer. Ah, Marie-Jeanne, mont a ra mar anezho, oh ya, Marie-Jeanne ganeomp eus ar mat met emañ oh, ar bourg ma n'on ket bet gantan. Ra ket me poursal a ken, ra ket me strefsal, certes. Oh. Met da lavaret din ar c'haou n'eo ket mat e matin n'eus pas ket riv. Pa ma sellet eo pa ma sellet ar c'haou oa to ne vez ken kuzumant an nor eo diframmet tout ivez. Ma eo en an, met n'eo ket drol, ne sais pas ket riv me lakaat en te bennak all kement-se ma pareo. Ya, la Marie-Jeanne, eus plas all evel-se. Met me zo soñjal a ma pije lakaet an er pennad en ti, en ti, la Marie-Jeanne, o kwa vo ket mat kement-se. O ya, ni, an betañ e vije abalamour d'ar c'hwezh, quoi, mat-eo. Ar c'hwezh, la Marie-Jeanne, oh, oh, ma n'eus ket men da habitu reio. Allez.